siang Bapak. Apa benar ini dengan Bapak Azhar? Sebelumnya saya lihat dulu bilangnya Pak. Baik, perkenalkan saya Perawat Mendi yang bertugas dari jam 9 sampai jam 2 siang nanti ya Pak. Baik, di sini saya akan melakukan terapi batuk efektif dengan fisioterapi dada ya Pak. Baik, sebelumnya saya izin cuci tangan dulu ya Pak. Competition ya gitu. Punya kok di juga sih yang gue coba lo. Aku ngeliat dikit yang kadang ada di kalian corona beli malah temen gitu silakan sampai satu masih bicara. Kita kena dengan ibas salah tempat Anda salah pilih lawan. Kampret bisa temen ngomong dia kan dia kalau dia teman kan so anjir cowok Baik, bisa kita mulai ya Pak. Sebelumnya apakah Bapak bisa duduk? Bapak nafas selama 3 detik sebanyak 3 kali. Untuk yang ketiga nanti Bapak batukan dan yang kedua nanti Bapak batukan lebih keras ya Pak. Baik, bisa langsung dicoba Pak. Tarik nafas. Baik, untuk selanjutnya kita akan melakukan fisioterapi dada ya Pak. Baik, sebelumnya saya ambil dulu perlaknya ya Pak. Periksa ya Pak. Tarik nafas Pak. Tarik nafas. udah kayak ngerokin Pemeriksaannya dahatnya lebih banyak di sebelah kiri ya Pak. Baik, sebelumnya apakah Bapak bisa berbaring? Untuk berbaringnya jadi Pak. Sebelumnya saya naikkan dulu badannya. Baik, apakah sudah nyaman Pak? Baik, selanjutnya akan saya mulai Pak. Baik Pak, apakah sudah terasa nyaman? Baik Pak, sudah selesai, Bapak bisa berbaring seperti biasa lagi. Sampai saya turunkan badannya Pak. Baik Pak, untuk fisioterapinya sudah selesai.
Nanti jika ada kepentingan, baik Bapak, apakah Bapak udah merasa baik? Sudah Mas. Selanjutnya nanti kalau Bapak mau berdarah lagi, Bapak bisa buang ke kantong plastik ya Pak. Untuk selanjutnya nanti kalau Bapak ada perlu, Bapak bisa tekan tombol di sebelah kanan. Baik, Bapak saya pamit dulu ya Pak. Terima kasih.